Светофор лавккана Канашра, Шупашкарта, ҫавӑн пекех Патӑрьелӗнче пурӑнакансем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Туянакансене кунта яланах хапӑл, йӳнӗ хакпа илӗртме пултараҫҫӗ вӗсем. Суту-илӳ ҫурчӗ тавар енчен те пуян. Ҫакна ҫынсем кунта йышлӑ ҫӳрени те ҫирӗплетет. Ҫӗмӗрлери лавккара та ҫавӑн пекех. Час-часах тӗрлӗ акцисем йӗркелеҫҫӗ. Арбуз хакӗ уйрӑмах илӗртет. Кашни килограмшӑн 4 тенкӗ те 90 пус ҫеҫ тӳлемелле. Шкул тетрадьне вара пӗр тенкӗ те 90 пуспа туянма пулать. Арбуз патне килеп, овощи патне килеп. Япаласам йӳнӗрех кунта килӗшет, аптрамасть. Халӑхсам нумай ҫӳрет пулмалла. Ӗнер илтӗм арбуз, йӗркелекчӗ, тутлӑччӗ, хӗрлӗччӗ, но пылаклӑ. Макеш, вот тепре килтӗм халь. Кунта пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырласӑр пуҫне хуҫалӑхра кирлӗ япаласем, унсӑр пуҫне тумтир, атӑ-пушмак та туянма май пур. Хӑшӗ-пӗрисем лавккана ҫемйипех килеҫҫӗ. Пӗрине сӗтпе ҫӑкӑр, теприне кӑлпасси е пулӑ кирлӗ пулсан ачасем пылак ҫимӗҫ ыйтаҫҫӗ. Туянакансен кӑмӑлне шута илсе хаксене виҫесӗр ӳстермеҫҫӗ кунта. Халӑха таварпа ҫулталӑкӗпех туллин тивӗҫтерме пултарни те ырӑ пулӑм. Мӗн кирлине яланах тупма пулать теҫҫӗ килен-каянсем. Лайӑх магазин «Светофор». Унта ассортиментсем нумайрах. Крупасем илетпӗр. Ытти магазинсенчен йӳнӗрех. Ӗнер крупасем илсе кайса ача валли та. Тата паян килтӗмӗр халь. Тата нумайрах япаласем илме илсе килтӗмӗр. Кунта Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗнчен турттарса килнӗ 2000 ытла тӗрлӗ тавара, ҫавӑн пекех Чӑваш Енре туса кӑларакан апат-ҫимӗҫе те туянма май пур. Лавкка Ҫӗмӗрле хулинчи автовокзала хирӗҫ Карл Маркс урамӗнчи 32-мӗш А хушма ҫуртра вырнаҫнӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов.